Aha. Uragodotse rero. Eh? Uje gukora iki aya masaha? Niyo mukiba kw'ishuri? Ewe. Kandi usigaye uri ikijuju kabisa, no kw'ishuri uraboneka. Aya masaha niyo masaha yo gutaha. Erega prof, uyu munsi yatugoye, yatubwiye ngo tubanze duheze ivyo yaduhaye. Uyo mu prof wawe imisi yose arakugora wewe. Kandi urazi ko turi babiri gusa ngaha mu rugo. Wewe bisaba ko ukanura. Wewe uzi ko turi babiri ngaha mu rugo. Eh? Nije papa wawe, nije mama wawe. Ndi umusaza wawe rero. Ariko kandi wewe Basi basi. Wewe. Tora amahera, tora amahera basi. Sasa aya mahera wayakuye? Nawe umutwe ndaza ndabona mw'ibarabara nca ndayatora. Ah, kumbe rega usanga kandi usanga niyo yatumye ucererwa gushika mu rugo. Urazi rero bavuga ati ngo imigisha y'imbwa iri mu maguru. Ico no guhanura rero, nawe wocererwa cyane gushika mu rugo, mugabo uzoce uce kwiyo nzira nyene urucamo, byoro kuzoronka ayasumbaya. Uno munsi waronse 10,000, ejo uzoronka ayasumbaya, sivyo? Kandi rurambabarira rega, twebwe tutangwe je nawe kusaza kubera ivyiyumviro byinshi mu rugo, urabizi, eh? Ujya rero mu nzu ugenda ufungura gusa. Rero uzogerageza uca harya nyene, ariko uragerageza nawe nyene ntucererwe cyane, urumva? Genda rero windure uniforme, nuko agasusu kakaguma kagira gahendahenda gahera gahera. 10,000 safi. Ne rero reka ngende kwikitira gomba ariya sha. Ewe uce ucumba ubugari, ndaje gufungura ubu nyene. Yes, no. Umunyeshuri wanje nkunda. Urazi muri classe yose. Eh? Si classe yonyene, etablissement. Ni wowe nkunda. Nta wundi nkunda harya. Eh? Kuko urabizi neza yuko harya, ariko ico no kusaba biba ibanga. Urazi ko umuprofeseri gukurikira umunyeshuri yuko ari amakosa. Hamwe no munsi nanezerewe cyane. Wagerageje kunyereka ibintu vyiza bishasha, ibintu ntasanzwe nimenyereye, eh? Okay. Hama reka nabwe déplacement. Ugende. Ariko ibintu bibe ibanga hagati yanje nawe. Ah la la, no. Umunyeshuri nkunda. Amanota nzoguha, kila kintu cyose ndaguhe. Tora. Déplacement. Ya, urakoze. Bye. Bye. Sawa. Gisele, ubu nyene ndakorere mu ishuri, nyarutsa. Injira mu ishuri, derege. Nyandikira abantu kuko bavuga ngaho ku kibaho ndabereke. Ala. Ubu nyene mu ishuri. Urabona? Bonjour, prof. Bonjour. Eh, hama twe twahuye n'ikibazo, urabona ko yatonze atevye, ari ikibazo cyabaye mu rugo nose abapolisi batuzindukiye ko urazi ya mico yacu. Rero ikibazo ko mwoduhesikiza kugira ibigora bigora abana b'abakobwa n'abagabo, urabizi. Eh, Pas de problème, pas de problème. Non, mu ishuri. Mu ishuri. Vite. Hama prof, je nari mfise ikibazo rero. Je niba naje ngaha, je mfise ibibazo byinshi cyane by'umwana wacu Nono. Kubera urya mwana Nono ni umwana dufise mu muryango wacu ayiga. Kandi urabona ko aragerageza nyene kuduga mu mashuri nyene, ariko ubwa mbere aho umwaka uheze yari afise ubwenge cyane. Ubwabo ubu ndiko ndamuraba imico yiwe, umengo ni umwana ariko arahindagurika, urumva? Icya mbere rero iyo ufise amakenga, ubwa mbere yari ataha kare, mugabo ubu asigaye ataha saa 9, saa 10, acambwira niba ariga mwebwe munyize bavuga bavyita gute? Cours du soir. Nimba cours du soir. Yego, nimba ari iryo ry'amakuru du soir, bavuga niba ari proclamation, urumva? Ibintu nk'ibi byose je mfise amakenga. Ese uyu mwana kweli ariga vya vrai canke bimeze gute? Kuko je sindiko nabibona neza, sinzi ko iyo programme niko mu Oya, uko urambwiye yuko Nono ari umushikawe, nta kibazo. Gusa cyo nokubwira, Nono ni umwana mwiza ngaha kw'ishuri. Ni umuntu atekereza kandi anaca ubwenge. Nkuko je n'umurezi wiwe, kuko harya umwigisha Ndabizi. ameze nk'umuvyeyi. Nama ndamukurikirana ko bucyo ko bwije. Rero ivyo byo gutaha ku mugoroba canke sangapi, ivyo ntugire ikibazo, kuko hariya gihe arya amasaha tuzoma duteraho 13h30, hari igihe namabwira ati abanyeshuri batashoboye gutahura iki kigo, ariko ndikico ni umuprofeseri nigisha mathématiques, namabwira ati nimusubire mu ishuri, nababwirishe ku gisware kugira batahuke neza, kuko urazi ko concours iregereje. Yego. Ah, okay. Sasa nimba ari uko, numva ko ari sawa, ariko rero akabazo afise ka nyuma, arafise ubwenge, arakurikirana ivyigwa? Oya, nukuri ha ntugire amakenga, kuko nije ndamukurikirana, ndamuzi. Oya. Afise amanota meza vraiment, afise amanota meza. Ego, uzobona no kuri bulletin, kuri nani, ma copies ya concours azosohoka, uzobibona. Araciye ubwenge umwana wacu vraiment. Murakoze cyane, Imana ibahezageje. Reka mbanane n'ibikorwa. Rero muri abavyeyi, mbwo dukurikirana umwana wacu, kuko harya biragora, je nyene sinobishobora. Kandi urabona ubuzima kino udafise amashure ni swata. Jewe murakoze cyane. Ndabona ibi bintu bitangiye kuzana ishusho itari nziza, ariko ntaco, je suis le professeur, nzomenyesha gukora. We, mw'ishuri, nyarutsa! Aw, uriko akora iki ngaho? Nyarutsa mw'ishuri, nyarutsa! Ujijwe n'ibiki? Oya, none sindashikira. Sinabwire rero. No musi nta bintu vyo kuza turasigana. Twarabivuze. Ni moya kwa moya. Mbere nta birimo. Igihe amaze kwaza aveyo aje ngene mu karere. None reka nomurobere ikazi rero, ko kuva sanga hafi gushika n'ubu, none ninde ari imuhari? Umujama rero nko munsi. Nimba yanyoye ibiki? Urazi iminota bamaze ndani. Manu vindura ngaho ku madirisha. Urukino rurakazariya. None ninde ari ngaho? Ni rugoti. Ni Rugoti. Havuye Rugoti rero ni jewe. Oya. Ah. Oya, wazi kuvana ndirimbo. Sasa tuache sasa blague, tuache blague kwanza. Sasa mwewe muri ino misi musigaye mwikorana ikapasi, usisalisha imani. Ehe, ika chini nusalisha hariya, araba barogena baguma bafite apari kimya kimya. Oh, ega nuri umuntu. Oh, kujya mu mukobwa umwe, abahungu batandatu cyangwa batatu, waza ko ari ikintu coroshe. Aha watumvise n'igihugu kirashaka kudufunga. Umviriza, uno musi winjiye se abandi umenyereye b'abakecuru. Uno musi hinjiye y'amavuta. Cyo mani, uyu mutipe je naje niruka mvuga ati je nje gukora umuti. Uno musi hinjiye amavuta. Okay. Ni vya bindi. Urya mutamana. Slow. None Rugote afise uruda. Baca baye amasaha yose ko abantu bafise uruda bo bagira amasego. Urugoti bwa- Ega nico kimwe nawe wiwe. Jewe rero reka basi mbe ko mba mwisho ko twebwe. Oya. Winjiye. Twebwe urukino turaruzi. Wari goalkeeper, wari defenseur. Yeah, abantu bose rero mu Eba. Abo rero bari basket aroga. Mutakoresha. Amuna. None sasa. Hirya n'amasabune yari amaze kumwonona. Sasa biziraheze. Eh. Winjiye rero amasahani. Chura deux. Barorosha abakobwa kino gihe. Urugoti bya Nguyo kwanza. Ah, tulia. Uko na nani umengo uvuye mu mpimba. Abantu bavuye mu mpimba nibo bafite amasantima nkayo. Uca wiruka. Niwo ushikiriwe, ariko rero baramvuto. Abo gacengere. Iyi fi wayiroze? Rabisha ikigabo. Rabisha ikigabo. We. Ah, we nenda. Kubera Ihi, uraba amaso umengo igisuma, umengo kihejeje kwiba ubu nyene. Umengo kivuye mu mpimba. Kuko umuntu avuye mu mpimba niyo aba yifuza kubonana n'umukobwa. Sasa Aranyota. Ah, kuna haryoha Afise n'amazi. Haryoha imbombo. Afise n'amazi Gusa iwawe. kiretse nyene. Si ba bandi tumenyereye iwawe. Wowe mumaze iminsi mutagonora, kameze gute kwanza? Karaka. Si kugatika gusa, ni resi. Gasumba, Ni resi mu gitanda. Gasumba wa wundi nani Ah, Ornera. Ornera. Eh. Ah, Ornera ni cayi. Ujya Ujya mu berace mu ntambara yashe mu ishyamba. Igihe cari gikomeye. Mwe ngo umupolisi. Kigiye ni ku. Yani Ahubwo rero wasanga sijye biracatinga. Ah, bo. Wowe vyukora we ariko aracatinga gusa. Si ivyo. Me gusa turabe ama system. Eh, nivyo ko. Uyu nawe sanga Umviriza. uzova mugira isanga. Wewe injira wirabire. Winjira. Eh, ona. Baba. Eh, Umunota umwe. Umunota umwe. Uri inkoko. Yani Jewe kubera ashobora urukino. uze kitabu. Jewe kubera ashobora urukino. Je shobora shobora. Reka rero. Nahuye na Bandirasi. Reka Aho mutabandasi reka niho twahuye. yinjire mu Urazi rero cindananiwe. Urani? umunota umwe mani. Bakubonye mu maso n'amapese ngo kutumenga. Yagufashe, kaba yagufashe. Garanyiziyemo abo nabo birizi sinema. Gabanya izo sabuni mani. Isabuni nyingi ku muntu w'umugabo. Isabuni zituma ingufu z'ikigabo zigabanuka. Umviriza. Bari kudutesha. Abantu bonze ni ngorane. Cyangwa je nsubireyo basi. Urimenya iryo naryo utaweza mani uko nacyo kihabure mugongo umugongo uriko urawuruhisha aho kurondera amahera. Nukuri narusha. Je reka rero je kumara inamu kandi jewe rero mwarashaka mce mwitahira. Nenda wari gusa ngo tupira. No, yagenda. Nini shazoea Nasi ndagufashe we ucumamagara gusa rugoti hanyina kudirisha. Ache ni vitu vyetu. Ah, uyu ntabyashobora. Arapfa. Uyu ntarakipirasiyo. None ko twebwe tumaze iminsi dukora imipira. Wumvise? Ibyo biri isubisi. Oya mwana ni so. Hageze rya round rero ajya match. Arumva ngo ibizungu byafashe. Aho cenza ndiyo. Ahubwo man. Ariko je njikiri nkimi cyane. Hey. Aha waje gukora iki? Kumbe murabononye mwebwe. Ndiko nakubaza. Aha waje gukora iki? Eka induru. So ndabaza wewe. Nawe waje Umviriza. La nimo. Doka nako. Umviriza we. Nyuma yakunaniye, ishobora kunaniye. Bro, je uriko urambwira uko urazi uriko uravugira. Urazi uriko uravuguruza sha. Ndabamena. Umviriza babya. Uyu muramuzi. Wari mukezi. X rero match. Ni we muge muguma munona abana b'abandi. Muguma abana b'abandi. Uja gukora ivyo je ndi mwononyi. Je ndashaka gukubita. Je urazi uwo ndiwe. Wari umwononyi wewe. Wese mwononyi. Wari tubikorana misi yose. Shika. Ordinera nitwabikoranye. We, Bera nitwabikoranye. huyo makakaka imba. Sasa ona. We. Mshika. Mshikanye niwe mbwa akora ibintu nk'ibi. Ese ngena biryoshe. Umviriza babyaki. Wewe. Ngena uri imbere mbere. Ku badada b'abandi. Umviriza nawe ngene yameze. Kodera je none abantu. Je abantu abandi none. Ahubwo dusubireyo. Yewe. Dusubireyo. Wewe. Ibi ni 10,000 runzanira imisi yose. Ngo wabashe mu nzira wabitoye. Basi. Wewe mu muryango wewe. Tume ndamukwa basi. Ndamukwe basi. Na bintu vya flag ndiko nagira. Hani rero. Ega uri bofu, uri bofu. Ubu nyenda cyakwaza convocation akabafu. Ruhira ikiro akita ikibazo cyo Utinya convocation. Icyo tumuzanira ordinaire arimwo. Ordinaire arimwo, Bera arimwo, turamuriye turi kumwe turi batatu. Chanel twari kumwe turi batatu. None Umviriza rero babiyaki wowe yongeso. Igitobo cyawe umufashe ro munsi aho ni mane kubisi inkoni. Natugije muri no Je imani nkubita inkoni kweli. Natugije. Je imani nkubita inkoni. Umviriza babiyaki. Natugije muri bizoza. Uyu umshikanje wenyene fisi. Aba usha mwana nuko je. Rero niba bibaye no munsi kuri uyu naje bizwa na jewe je nawe kuwa wewe. Ingeso rero twigishijemo utinjemo wewe musiri ngai no ngeso. Ingeso nziza. Hanyuma muri mushiki wawe ari tujanye ngaha mu. Je nabonye neza ngo mukwa tukuye ngo ari ahijya kumbe mushiki wawe. None waho je gukora iki? Waze dusubize imisi inyuma bazi. Ibi bintu tuzosubira kubikorera abandi bantu. Kandi menye ko ugota kwawe muge. Mwamaze kumwanduza imugera rero. Menye ko ugota kwawe. Jewe ube bofre basi. Reka ube bofre ni mabere beza.